La auscultación se debe realizar desde el vértice hasta las bases pulmonares. Siempre debe ser comparativa. Algunos ruidos anormales que se pueden escuchar son los estertores crepitantes o subcrepitantes, que pueden ser de fina, mediana o de gran burbuja, y los estertores secos, que son como las sibilancias, roncus y estridor.